Mosinhu, nhos sabe un kusa? Di nsinha un kau ki ningen ka gosta, ka gosta, ma li é di nos. Bu ta fofoka li ku ta ben, bu ta linguada li ku ta ben, bu ta fase eradu li ku ta ben. Pamodi li, modi bu rakatxa kaiera, modi bu da pa bazofa, modi bu linguada, modi bu fase kusa eradu, é li ki nos tudu nu ta ben. Ma é un kau ki ningen ka gosta, ma li é di nos. Ningen é ka pa senpri. Ningen é ka pa senpri. Ma no ki sta na mundu, nu fase kel kusa, kusa bunitu. Kel, nu fase kel, nu fase kel kusa ki nu gosta. Kel kusa ki nu gosta, nu fase algen. Ka nu fase algen kel kusa ki nu ka gosta. Li é di nos tudu. Ô riku ô pobri, ô feiu ô bunitu, ô li é di nos. No nu sta na mundu, nu fase kel kusa ki no nu gosta. Si bu ka gosta pa N pa N Pa N falta ruspetu, ka bu falta ruspetu. Si bu ka gosta pa N straga-u ku bu família, ka bu straga-m ku nha família. É pur isu ki N ta fla, mosinhu, tudu algen krê ke ser amadu, má bu ten ki ta ama. Pa bu ser amadu, bu ten ki ta ama pa bu ser amadu. Verdadi é pa fla, li é nos kasa, li é nos terenu, ô pobri ô riku, tudu é li ki ta ben, pa tudu kobon ku ladera. Di ke jetu?